Jadi mulai Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad, selalu Allah anjurkan para nabi itu untuk melaksanakan sholat duha. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kada pernah meninggalkan sholat duha ini, baik di waktu sidin di kampung, ada di rumah, ada di banua, ataupun rahatan sidin di perjalanan. Kada suah Nabi meninggalkan. Walaupun di perjalanan itu kan ada rukhsah, ada keringanan. Zuhur boleh digabung lawan asar, maghrib boleh digabung lawan isya. Tapi untuk duhanya Nabi tetap menggawi. Kadada artinya istilah kayak perai nggawi duha ketika di perjalanan. Dada. Kita bisa membayangkan tuh lah kayak apa Nabi bahari di perjalanan. Nabi bahari itu anggaplah pakai onta paling laju, atau pakai kuda, atau pakai onta. Misalnya Nabi perjalanan dari Madinah menuju Mekah, itu bisa dibayangkan pian kayak apa uyuhnya itu. Kita pakai bis 5 jam kurang lebih. Pakai bis itu nyaman, ba-AC. Tapi Nabi pakai onta. Wahini pakai kereta cepat 2 jam setengah sampai. Nyaman sudah wahini. Bisa dibayangkan pian kayak apa uyuhnya perjalanan Nabi itu. Makanya miqat, tempat maambil miqat nang paling uyuh, paling jauh itu Abyar Ali, Masjid Dzil Hulaifah, Bir Ali jar orang kampung. Karena miqatnya orang Madinah dari situ. Bayangkan pian, dari situ tulak ka Makkah baonta, kayak apa tuh lah zaman Nabi bahari, uyuhnya. Uyuh banar itu. Maka awak baihram sudah nih. Kayak apa kada boleh manggawi hal-hal nang melanggar aturan ihram kaytu nah. Uyuh banar pian, uyuh banar. Ada pang nang 11-12 jauhnya antara Madinah Makkah lawan tempat miqat nang lain, ngarannya Juhfah. Suah lah pian maambil miqat di Juhfah? Juhfah itu tempat miqat orang Mesir. Jadi kalau orang dari Mesir, miqatnya itu di Juhfah. Juhfah andakannya. Kami suah sakali maambil miqat di Juhfah. Karena kami ini datang mulai Mesir. Jadi ujar bubuhan apa, guru-guru di Mesir, berarti maambil miqatnya ini di Juhfah jar. Karena Nabi menggariskan miqat orang Mesir itu di Juhfah. Bah, jauh pian Juhfah tu, mulai Jeddah aja sejam setengah. Mulai Juhfah ka Makkah 5 jam. Nyar tambus. In, uyuhnya. Suah tarasai pian? Jadi jar mutawif nang mairit nih. Ulun guru ai jar, selama mairit urang di Makkah nih jar, kada suah maambil miqat di sini seumur hidup jar. Dan buhan pian nih aja, alhamdulillah jar urang tarasai. Alhamdulillah tu tarasai. Ya kan tempat miqat tu banyak lah. Ada di Hudaibiyah. Nang paling parak ya Tan'im. Masjid Aisyah tu paling parak sudah, di Ji'ranah termasuk lumayan. Atau nang agak jauh bila bulik di Taif rajin di Qarnul Manazil ngarannya. Nah, itu. Jadi untuk sembahyang duha Nabi kada suah tertinggal. Dan di sini ada keutamaan. Jadi ujar suara nih menyerukan di hari kiamat kaina, mana orang-orang nang manggawi sembahyang duha, ayo masukkan ke sini, jalan pintu duha. Jadi di sorga itu ada pintu VIP orang nang manggawi duha. Nang kada baduha, kada boleh masuk situ. Nang kaya orang puasa kan ada Babur Rayyan namanya. Nang kada puasa kada kawa masuk di situ. Sorga tu memang jumlahnya delapan, tapi ada lawang-lawang khusus. Lawang khusus, misalnya handak masuk ke surga ini, ada lawang khususnya. Nang ini nih lawang bubuhan ahli duha, sini aja jalannya. Nah, kaina disaru, nang mana nang ahli duha itu dihiau, ayo masukkan ke sini dengan aman. Artinya kada ada rintangan, barakat ikam lagi di dunia rajin sembahyang duha. Nah, ini padilat. Di samping padilat yang lain ada keutamaan orang manggawi sembahyang duha itu, jar Nabi, diampuni dosa-dosanya walau kanat mithla zabadil bahar. dosanya itu nang kaya buih di lautan sekalipun diampuni oleh Allah Ta'ala berkat inya manggawi sembahyang duha. Jadi padilat lah. Apalagi padilat nang masyhur, sembahyang duha itu jar pintu rajaki. Nah, itu masyhur banar dah. Masyhur banar itu. Sampai doa sembahyang duha tu haja jar arwah, jar buhan guru-guru tuha manyambat doa bapaksaan. Sembahyang duha tu doa bapaksaan. Apa kada bapaksaan? Allahumma in kana rizqi fis samai fa anzilhu. Ya Allah, munnya rajakiku baandak di langit, turunakan. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Mun inya di dalam tanah, kaluarakan. Wa in kana fil bahri fa atli'hu. Mun inya baandak di laut, andakakan ka karing. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Mun rajaki ulun jauh, parakakan. Wa in kana qalilan fakatsirhu. Munnya sadikit, banyakakan. Apa kada bapaksaan ngini? Istilah bahasa manusia, ini doa bapaksaan. Nang di langit turunakan, nang di bumi kaluarakan, nang di laut andakakan ka karing, nang sadikit banyakakan, nang jauh parakakan. Wa in kana haraman fatahhirhu, mun inya rigat barasihiakan. Mah, bapaksaan ja guru-guru rajin. Nah, karena sudah masyhur, sumbahyang duha itu jadi simbol bahwa ini adalah pintu rajaki yang sangat mujarrab. Sangat mujarrab itu. Pabila sumbahyang duha ini paling bagus untuk digawi, paling afdolnya dari jam 8 sampai jam 9. Dikarenakan jam-jam itu adalah jam-jam urang sibuk baamalan. Ketika orang lain sibuk dengan dunia, maka jadinya amalan itu lebih utama. Orang begawi nang jadi guru rahat pulalau-pulalau maajar di kalas. Nang badagang rahatan sibuk di pasar lawan di toko. Nang bahuma itu jua ta, jam 8 tu rahat nyanyamanannya nyangkul. Nah, rahat nyanyamanannya. Nang batukang rahatan latok-latok gawian. Sibuk barataan. Nah, kita menghadap Allah sembahyang duha, maka di situ waktu terafdol. Terafdol di situ. Adapun mulainya sembahyang duha, yaitu ketika matahari sudah naik sapanggalah, sagalah matahari itu naik. Ya, kalaunya isyraq ada yang membedakan, tapi ada ulama mengatakan isyraq tu ya duha. Duha tu ya isyraq. Tapi ada nang malainakan, isyraq ya isyraq, duha ya duha. Bila habis waktu isyraq berarti duha. Ada nang malainakan. Kadada masalah ai pendapat kaya itu. Nah, iyanya manggawi. Biar tahu masalah khilafiyah, gawi kada. Parai jua. Isyraq itu jam berapa? Nah, kalau handak maukur waktu isyraq, bukan tulisannya tulu', tulu' itu terbit ngarannya. Terbit matahari. Bila terbit matahari berarti waktu subuh habis. Nah, lihati di jadwal, lihati di jadwal sembahyang kita. Subuh itu masuknya jam berapa? Terbit matahari jam berapa? Itihi itu subuh tu. Bila pian maitihi jam terbit matahari, misal jam berapa am guru, kira-kira guru? Jam pian di sini nah. Jam 5 sudah terbit. Terbit matahari jam 5, berarti di Kalsel jam 6. Oke lah, jam 5.00 misal. Jam 5.00 terbit matahari. Berarti habis waktu subuh. Apakah itu langsung masuk isyraq? Belum. Belum. Karena itu masih waktu dimakruhkan untuk sholat. Dimakruhkan untuk sholat saat itu. Kecuali qadaan, kada apa-apa. Untuk menggawi qadaan boleh. Untuk manyunat makruh di situ. Itu waktunya kita tuh berzikir, membaca Quran, nah, waktu tafakur, nang waktu makruh tadi itu digunakan di situ. Waktu makruh sembahyang tah. Nah, bila sudah lewat berapa menit? 18 menit menurut kesepakatan ulama. Jadi 18 menit diliwatkan daripada terbit matahari itu. Jadi termasuk waktu itu dibahas di hadapan Habib Taufik bin Abdul Qadir Assegaf, Ketika membahas permasalahan isyraq ini, maka kata beliau sepakat untuk isyraq dilewatkan 18 menit dari waktu terbit matahari. Jadi amun jam 5.00 terbit matahari, berarti jam 5 lewat 18 itu waktu isyraq. Ada nang madahkan isyraq tu ya duha. Nah, berarti mun tagawi isyraq sama tagawi duha. Jadi niatnya napa ja? Isyraq ka duha? Sarah ai. Mun umpat pendapat nang manyamaakan tadi. Amun umpat pendapat nang malainakan, kaina bila sudah nang pina jam 5.30 kah, nah itu sudah beduha lagi. Kada apa tu sudah awal duha. Sudah awal duha sudah tu. Nah, cuma nang nyaman banar tadi, nang afdal jam 8 atau jam 9, atau jam pian di sini misalnya jam 7 atau jam 8. Kalau Kalsel jam 8 atau jam 9. Nah, itu tuh waktu-waktu di mana orang sibuk-sibuk barataan. Kita meminta kepada Allah, maka istilah sinyal itu tuh kada sibuk. Istilah jaringan kada sibuk. Kadada pang Allah Ta'ala nang kaya itu lah. Cuman maksudnya diibaratakan supaya paham toh. Mun kita manelpon di tangah malam, talancar pang sinyal sadikit. Atau nelpon di jam-jam orang kada sibuk, talancar sinyal sadikit daripada jam orang sibuk barataan. Nang kaya wifi itu tapakai barataan. Urang banyak mamakai, kita umpat makai jua, lelet sadikit. Tapi pas urang kada makai, kita makai sorangan, talaju am. Tapi maha suci Allah daripada berbagai macam itu. Hanya sekedar taqarrubul afham, mendekatkan kepada pemahaman ngarannya. Nah, itu sembahyang duha lah. Jadi intinya digawi. Berapa rakaat sembahyang duha? Paling dikit dua rakaat. Dada lagi dah paling dikit daripada itu. Dua rakaat tu dah paling dikit dah. Adalah guru tangah dua, dada. Ada sembahyang tangah dua malah lain ha. Dua rakaat tu paling dikit sudah. Berapa afdol? Afdol yang digawi delapan rakaat. Delapan rakaat berarti empat kali salam. Delapan rakaat afdol. Berapa paling banyak? 12 rakaat. Duha itu 12 rakaat. Amun handak jua masih sumbahyang, jangan niat duha, niat nang lain. Salat hajat kah, salat tasbih kah, duhanya cukup sampai 12 rakaat. Jarang jua pang tagawi nang 12 tu. Tarawih ja bajamaah 20 banyak manggarunum. Pabila leh ampih jar. Pabila leh ampih jar. Apalagi duha 12 rakaat sorangan, mbah. Kisah apa rajinnya. Nah, nyata ada muha-muha kita ni kadada pang nang kaya itu tu. Delapan tu gin lapah, mungkin ampat ada ja hari-hari tu. Dua tu pang sudah nyaman, mbah dua tu paling nyaman dah. Ada amalan nang bagus dibaca imbah sumbahyang duha, supaya rajaki kita itu tambah dibukakan Tuhan. Apa amalannya? Baca Ya Basit 10 kali. 10 kali ja. Ba-nya panjang, Ya Basit, Ya Basit, Ya Basit, Ya Basit, Ya Basit, pakai ta lah. Ya Basit, Ya Basit, Ya Basit, artinya yang maha menghuraikan. Eta. 10 kali dibaca tiap sumbahyang duha, insya Allah parajakian. Parajakian. 10 kali, demadai kada tabaca. 10 kali. Cuma membacanya imbah sumbahyang duha. Apa masalahnya itu? Duhanya aja kada sumbahyang. Kaya apa handak baca Ya Basitnya? Nah, 10 kali aja baca Ya Basit. Ada lagi amalan yang lain, bila handak lakas sugih jar sidin. Baca Ya Wahhab 40 kali, tapi di sujud terakhir sumbahyang duha. Sembahyang sujud terakhir sembahyang duha. Ya Wahhab, ha-nya batasydid. Panjang, batasydid. Ya Wahhab, Ya Wahhab, Ya Wahhab, Ya Wahhab, Ya Wahhab. Sampai 40. 40 kali. Nah, bilanya rutin maamalakan itu, insya Allah jar sidin sugih, insya Allah. Masalahnya tadi, ya kada sumbahyang nih pulang masalahnya. Bacanya harus di sujud terakhir sumbahyang Duha itu masalahnya. Nah, ada membaca ya Wahhab tuh mun handak kada bakait lawan sumbahyang 300 kali satiap hari. Nah, tuh kada ada takait wan sumbahyang. Yang penting dalam sehari ada baca ya Wahhab 300 kali. Sama aja padilatnya. Pada malancarakan rajaki, maulahakan artinya insya Allah sugih kaya itu nah. Itu tidak ada terikat dengan sembahyang. Jadi walau pabila aja, jam berapa aja baca boleh. Itu kalau nang dua tadi terikat dengan salat duha. Baca ya Wahhab 40 kali di sujud terakhir salat duha. Baca ya Basit 10 kali imbah sumbahyang duha. Nah, itu. Nah, jadi ini sumbahyang duha ini salah satu daripada papadah Nabi dan salah satu amalan Nabi, amalan Nabi yang apa namanya tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi, baik Nabi di kampung maupun sedang dalam keadaan di perjalanan. Nah, itu. Paham ya kalau lah masalah sembahyang duha nih. Ayatnya pang guru jar. Napa jar? Nah, lamunnya handak ayat spesial itu ada dibahas dalam kitab Hidayatus Salikin. Bagi nang handak ayat spesial, sembahyang duha itu imbah Fatihah ayatnya wasyamsi waduhaha sampai habis. Rakaat kedua setelah Fatihah wallaili idza yaghsya sampai habis. Atau versi lain imbah Fatihah wasyamsi waduhaha rakaat pertama, rakaat kedua setelah Fatihah wadduha wallaili idza saja sampai habis. Nang ketiga imbah Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua imbah Fatihah qul huwallahu ahad. Tiga versi itu ada dijelaskan dalam kitab Hidayatus Salikin. Tidak terikat pada surah itu, handak surah lain boleh. Kan ada riwayat menyebutkan Al-Imamul Habib Abdullah bin Husain bin Tahir yang mengarang qasidah Ya Arhamar Rahimin itu, mengarang qasidah Salamullah Ya Sadah, itu sidin amalannya sumbahyang duha membaca Quran 10 juz. Dah kawa nuruti ini nih, kita dengar kisahnya bener ya. Nyata ada angkat tangan, dah kawa nuruti. Saku guru ai aku kawa aja. Ada harapan nah. Ada-ada ulun ja kada tegawi nang kaya itu. Sidin kan tahajudnya 20 juz. Tahajud 20 juz. Jadi duha 10 juz sehari hatam urang baca Quran. Kaya itu sidin. Kisah-kisah nang kaya itu tuh kisah aja lagi di talinga kita nih. Maamalkan dah kawa lagi. Cuman ya sakada-kadanya ngaran kisah itu kisah orang wali, beberkat, dapat rahmat kita membacanya. Walaupun nuruti kada kawa. Kita ni naringan-ringannya haja, nang kaya jar ulun bulan tadi tah. Guru lain banyak aja dah handak nyambati guru lain. Aku nang disambati. Kada paham jua aku nah. Padahal otak ni handak tanang, handak damai pikiran. Tapi ada urang manyambati. Ya am ta, nasib haja pang lagi nah. Ya barakat rancak disambati itu mudahan ai lakas mati kaitu nah. Jadi pikiran ya lah lakas mati. Bulan kina pengajian tanggal 15 Desember aja. Bila pengajian tidak ada lagi, saku mati itu orangnya. Kada sawat nyambung kitab lagi, matian dah orangnya. Ih, macam-macam. Nah, jadi ayatnya tuh terserah aja lah, terserah aja ayatnya. Handak nang Yasin kah pian? Boleh. Misalnya pian maamalkan subuh baca Waqiah, imbah sumbahyang subuh nih baca Waqiah. Tapi pian baca Waqiahnya di duha aja, ayo wah, bagus aja jua. Waqiah dibaca. Idza waqa'atil waqiah. Allahu Akbar. Kada sampai habis ngarannya. Nah, itu ayatnya tasarah. Kada bisa guru ai, ayat nang lain-lain kada bisa. Napa nang bisa? Ulun guru ai Qul ya kada hafal, Inna a'taina hafal ai. Nah, Inna a'taina. Siapa mamaksa pang handak manyuruh Qul ya? Kadada ai paksaan. Qul huwallahu ahad ja guru ai nah hafal. Ai ya sudah itu ai. Kadada nah hafalnya guru ai. Fatihah aja, ya sudah waladhdallin, rukuk apa susahnya? Handak jua toh. Kada usah gin batakun ayat-ayatan, kada baayat kada apa-apa, waladhdallin, ruku. Napa pang susahnya? Kada ngalih kada nang kaya itu tuh. Nah, jadi Nabi mamadahi supaya kita ini manggawi sumbahyang duha lah. Terus, ya Ali, wahai Ali, min karamatil mu'min, termasuk daripada kemuliaan orang beriman itu, satu, zaujatun muwafiqah. Ada bini, baisi bini nang muwafiq, panurut. Itu kemuliaan seorang beriman. Orang beriman itu bila bisi bini panurut tu untung. Untung. Walaupun banyak jua orang beriman itu lakas jadi wali barakat bisi bini nang kada panurut. Pamamaian. Pamamaian, ada ja. Manurut aja, disuruh tu manurut, tapi pamamaian ngini nang kada kawa diampihi. Ya, jarnya laki, kita guringan, guring ai inya. Tapi kena bila inya uyuh, bamamai. Banyak ja bibinian nang kaya itu. Termasuk ujar Nabi, kemuliaan orang beriman itu baisi bini nang penurut. Kenapa Nabi mengatakan demikian? Karena memang kebanyakan bibinian itu menentang lawan lakinya. Itu kebanyakan. Kebanyakan menentang dengan laki. Makanya susah akhir zaman ini mencari bibinian nang sami'na wa ata'na wan laki tu, uyuh pian. Uyuh banar. Apalagi mun muha bungas. Apalagi mun baduit, buh, batingkah banar jadi bibini. Apalagi lakinya babaya tasalah. Oh, mun babaya laki kaya situ haja 10 aku kawa cari. Oh, ya. Sawat laki diucapinya nang kaya itu, oh, hancur harga diri laki ni. Hancur. Itu bibinian nang dasar kada tahu terima kasih wan laki nintu. Kalau ada bibinian bapandir nang kaya itu, itu sama bibinian itu meruntuhkan harga diri lalakian. Karena lelaki itu sifatnya, inya handak dihargai. Sifat lelaki itu handak dihargai, bukan oleh orang lain, tapi oleh bininya sendiri. Kalau bininya kada bisa menghargai inya, harga dirinya tu jatuh. Kada mustahil lelaki itu beolah. Diolahnya macam-macam kalakuan. Gara-garanya inya di rumah kada dihargai. Di rumah inya kada nyaman. Oh, berarti lalakian ni egois lah, Guru, jar. Bukan egois, coba diukur. Coba diukur. Kebanyakan bibinian itu merasa inya paling terzolimi. Padahal terbalik, lalaki itu nang terzolimi. Inya menzolimi lakinya kada sadar. Tapi bila dipadahi, inya merasa orang yang paling dizolimi oleh lakinya. Padahal inya nang menzolimi laki. Itu kebanyakan bibinian. Itu kebanyakan bibinian seperti itu. Tapi ala kulli hal, Tuhan maulahakan akal, lalakian ni dasar taganal akalnya. Bibinian itu tasempit akalnya. Sehingga untuk berpikir jauh lebih matang lalaki ketimbang bibini. Jauh. Jauh lebih matang lalaki ketimbang bibini. Itulah kenapa Allah tidak maulah nabi dan rasul itu bibinian. Dada. Kaya apa mun bibinian menghadapi umat? Umat nang macal saku bamamai inya. Bahujung umat hanyar imbah anu sumpahinya dah, dan jadi babi janya. Binian tu dasar kaya itu, kada panahanan, kada panahanan. Karena otaknya itu agak kecil sedikit dibanding laki-laki. Mohon maaf, ini bukan merendahkan bibinian. Karena memang fitrah bibinian itu lebih di bawah daripada lalaki. Kada boleh bibinian maatasi lalaki. Kaya apa ja pintarnya bibinian, tingginya jabatan bibinian, bila di hadapan laki, inya adalah rakyat nang dipimpin oleh lakinya. Jangan mentang-mentang bisi pangkat tinggi, hadapan laki kada baadab lagi. Jangan mentang-mentang banyak bisi duit, hadapan laki kada baadab lagi. Jangan. Harus bisa menempatkan diri sesuai dengan keadaan. Di luar seorang jadi pejabat, hadapan laki seorang jadi bini. Kaya itu orang. Banyak tu bibinian nang kada menurut, wahini banyak banar. Salah sedikit, wah, sudah am. Jauh nang kaya orang bahari itu. Orang bahari itu bakurinah lawan laki itu paasian banar. Bila malihat laki itu pina ubah kalakuan, Inya basisimpun bibini ne. Langsung bapadah wan laki, "Adakah abahnya ulun ni tasalah lawan pian? Maka kalakuan pian nang kaini. Ulun mulai kawin sampai ini kada suah malihat pian nang kaini. Adakah ulun ni tasalah?" Urang bahari kaitu. "Mun ada tolong padahi, nyaman ulun memperbaiki, jangan pian bakalakuan nang kaini." Tu urang bahari kaitu. Saking urang bahari tu bila sudah dipadahi, "Inggih," jarnya laki, "ikam ada salah umanya ai. Salah ikam ni nang kaini, nang kaini, nang kaini. Aku handak baubah," jarnya bini. Kaitu urang bahari. Wahini kadada lagi nang kaitu, jarang ada. "Oh, yang adakah ulun ni tasalah?" "Ada," jarnya laki. "Napa salah ulun?" "Ikam ni bila laki datang hingga mencueki laki. Bila laki barabah di belakangimu tu, aku sarik," jarnya laki. "Oh, berarti pian ja kada memahami keadaan. Aku lapah seharian di rumah," ujar. Kaitulah. Mau pang jadi bini nang kaitu. Makanya orang jadi bini tu ngarannya rakyat. Ya, rakyat ini harus memaraki pemimpin. Mengemis ridhonya pemimpin sorang tuh. Karena kan sudah jelas bibinian tuh baubah kunci sorganya bila inya imbah belaki. Bila rahatan bujang, kunci sorga di mama abahnya. Tapi bila inya imbah balaki, bapindah am ka lakinya. Kaya apa haja binian tu kisahnya salehahnya, 1000 rakaat tiap hari sembahyang, mun laki kada ridho, jangan mimpi masuk surga, cium bau surga gin kada. Han, dangari binian ai talinga. Banyak banar itu binian wahini, bunyi kisah inya aja nang anu, laki ja kada paham wan aku. Coba jangan kaitu dulu, dicek pang bujur-bujur, kalu ko lakimu handak mangalah batatarusan, ikam handak manang tarus, laki nang bakalah batatarusan, kada zalim kah itu bini lawan laki? Makanya kena di hari kiamat kena kadada lagi nang kisah bacinta-cintaan tu. Dunia ni haja handak bacicintaan. Ulun cinta wan pian, ulun sayang banar wan pian. Di akhirat kena bamusuh. Laki lawan bini tu asalnya bacicintaan, di akhirat bisa bamusuh. Laki pikirakan dong. Kaya apa sakitnya hati laki tu? Sudah di luar lapah bagawi, di luar banyak masalah, naik ke rumah, bini rangut-rangut. Mana nah handak mahibur tu mana? Mana nang nuruti Siti Khadijah zaman sekarang tu? Mana? Nang Nabi lapah-lapah bakhaluat diantari naik ke atas gunung. Nabi bulik bedakwah lapah, melihat Khadijah langsung tersenyum Nabi. Adakah lagi nang kaya kaitu jadi pelipur lara bagi laki? Ini kada, laki jauh dimauki, laki di rumah malah dimauki pulang. Mana laki handak istirahatnya? Makanya wajar Nabi itu menyebutkan, "Sayati 'alan nasi zamanun yakunu halakur rajuli 'ala yadi zaujatihi." Suatu saat, jar Nabi, akan datang kepada umat ini di mana laki-laki akan binasa di tangan bininya. Gara-gara bisi bini nang kaya itu am jadi pikiran, lakas mati. Bapanyakitan awak, lakas mati. Itu gara-garanya tuh. Itu bibinian dah. Jadi saran ulun kepada bibinian nang handak lakinya capat mati, sudah ai dah. Salajurakan ja sakakali, mamai hari-hari ranai. Aman lakas mati, ampih pambukuannya sudah. Kan kaya itu pang sudah, ha. Ya Allah, ini pang hidup sudah, han. Ulun ni manyampaiakan nang kaya ini, ada haja bibinian nang tasinggung rajin. Harat muha ja, cakah muha bapandir kaya itu ja. Ulun tu kada cakah kada, ulun dasar bapandir kaya apa. Ikam bila handak mamprotes, datangi aku ka hadapan, jangan manguya di medsos. Apalagi nang pakai akun-akun gaib, nang akun-akun hantu nang kaya itu. Datang ka hadapan sini ranai. Bakurinah, napa guru maksud pian manyambat? Kaya itu banar ai takuni. Aku bila aku wani kuhadapi, dua ni kubukah. Ah, susah. Mau, urang nang kaya itu aja kisah. Nah, cuma ya pasan ai pulang nih gasan lalakian. Balajar ai basyukur sudah. Kaya apapun Tuhan mambari balang bini nih. Balajar ai basyukur. Inya kawa dipertahankan, hiih. Inya kada kawa, bahinak baasa. Sudah ke di bumbunan nih, bahinak nih, udah nih. Artinya kada tahan lagi, bahinak baasa. Nah, paham ai pian kaya itu tah? Bah, daripada bemauk-mauk pian hidup. Lambat atau capat pacang mati jua kita nih. Nah, kaya itu pang sudah. Cuman jar Habib Segaf, bilanya bisi bini nang cerewet itu ya sebagai ujian. Bahkan Imam Ghazali menyebutkan dalam kitab Ihya tu napa? Lisanun nisa mimma yumtahanu bihil auliya, mun kada salah kaya itu. Muntung bibinian itu salah satu daripada ujian lalakian handak jadi wali. Jadi, ujiannya lalakian handak jadi wali pasti dimuntungi bini. Nah, di situ ai pulang kita bersyukur. Jadi, barakat bisi bini pamamaian, mudahan dicintai Tuhan. Itu banar ai lagi. Adanya nang mahibur kita tuh ngitu banar ai. Masa marasaakan sakit, sakit ai baumuran. Galau baumuran dimamai bini. Tapi bila kaganangan, mudahan ai aku nih jadi wali lah, barakat rancak dimamai bini. Ada himongnya kan kaitu. Nah, kaitu tu pang sudah. Itu barang hihiburannya tah. Mun kada maingat ngintu bini nih, sah kami ni kada hakun dimamai. Untungnya tu ada padilat kaitu, barakat dimamai bini bisa jadi wali. Nah, itu pang sudah nang maulah bahagia tah. Nah, kawa ai. Jadi ada orang datang ka wadah Habib nih. Jadi jar sidin, "Bib," jar, "kok saya punya istri cerewetnya minta ampun, Bib. Tolong doakan supaya istri ana cepat mati." Ujar si lalaki tadi. "Serius ya?" jar Habib. "Inggih, Bib, serius. Saya sudah bosan. Tiap hari saya dimarahin melulu. Gilanya aja lagi enggak, Bib." "Ya sudah, kalau kamu memang enggak tahan," kata Habib, "kamu sudah sabar segala macam, saya bantu ya, bacain Fatihah. Semoga Allah ijabah doa kamu. Siapa sih nama istri kamu?" "Fulanah binti Fulan." "Fatihah," jar sidin. 7 hari matinya bini. Matinya bini, 7 hari mati. Datang kepada Habib. "Asa sunyi jua lah," jar, "bini kadada," jar. Rajin ada hari-hari nang mamauki nih. "Ah, jadi," jar Habib, "handak kanapa pulang ikam nih? Bapandir nih." "Doakan, Bib, supaya cepat dapat gantinya." No. "Mudahan," jar sidin. Fatihah, jar. Kada lawas dapat. 40 hari imbah bininya mati, dapat. Imbah ma-40 nih, dapat. Karena kan lalaki itu kadada baidah. Kadada baidah lalakian, lain kaya bibinian, ada idahnya kan. Tapi ada pang istilah lalaki baidah tu ada. Istilah aja, hukum tu kadada pang. Sambatannya lalaki baidah. Kanapa disambat lalaki baidah? Amun lalaki itu sudah bisi bini ampat. Bininya ni sudah ampat. Ampat ni maksudnya aktif keampatnya. Bukan kawin cerai, kawin cerai, kada kaya itu. Ampat, dasar ampat baisi. Aktif barataan. Lalu inya ni handak kawin pulang. Kan jatah lakian tu sampai ampat aja. Bila inya handak kawin lagi, maka harus mencerai seikung. Apabila nang dicerainya ini pakai talak raj'i, talak satu atau talak dua, berarti statusnya bibinian itu masih bisa rujuk dong lawan lalaki nih. Setiap bibinian nang masih kawa rujuk, maka bibini itu disebut masih hukum bini dalam segi sambatannya. Jadi bila lakinya handak kawin lagi, wajib mahabiskan masa iddah bini nang ditalak ini tadi. Paham lah pian? Nah, lalu lakiannya kada kawa kawin. Imbah mencerai nang bini nang seikong tadi dari ampat tu, kada kawa imbah hari ini cerai langsung kawin, kada kawa. Hadangi habis iddah bini nang dicerai itu, hanyar bulih kawin lagi. Paham gak pian? Amunnya langsung kawin, tu berarti lima bisi bini. Karena nang ditalak itu masih ada kesempatan untuk bebulik, untuk rujuk. Masih bisa. Nah, kecuali lalaki itu kada baidah lagi, biar bisi bini ampat, tapi saikung bininya ditalaknya langsung talak tiga. Nah, tu kadada baidah. Langsung inya handak kawin nih wan bibinian berikutnya. Lalu bininya saikung, "Ikam kutalak," nya, talak tiga. Nah, mun sudah talak tiga tu kada kawa babulikan lah. Kada kawa babulikan. Berarti inya hari ini manalak, hari itu jua inya kawin wan binian lain. Bulih. Paham lah pian? Paham kada? Unggut-unggut. Sara balilit. Nang dahulu pamamaian, tapi lanteh. Piring kada sawat tatumpuk, ratik kada sawat ada di rumah. Tapi pamamaian. Mati dah nang ngintu. Ada nang ini kada tapi pamamaian, tapi lilit. Ini janya laki maulah aku bamamai pulang. Datang am pulang kepada Habib, "Bib," jar. "Nasib haja pang ulun ni lah," jar. "Bisi bini nang kaya ini pulang." "Napa jar Habib?" "Fatihah kah pulang," jar sidin. "Kada lagi gin, Bib ai," jar. "Intinya kaya ini ja," jar sidin. "Kaya apa ikam mancari nang sasuai kahandak ikam, rasanya kada tatamu jua." "Jadi dimapa," jar? "Dintu ai," jar sidin, "ikam bakalah-kalah sambil dipahami keadaan bagamatan. Kaya itu ja sudah. Mun ikam mancari nang sempurna, mungkin kada pacang tatamu. Kada pacang tatamu. Kaya itu ai sudah." Han, kada pamamaian, lilit nusianya. Parah lalu, parah lalu itu.